дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину, свічка не згаса, по віку буде вже горіти, горітиме вона. Бабушка с дедушкой воевали на войне. Они там познакомились. Никогда бы не мог подумать, что в 21 веке нас с россиянами будут сталкивать лбами. Но если на то пошло, если будут нападать на нас, то мы будем давать отпор и защищать свою землю и свое отечество. Слава Украине! Героям слава! Чекає, дай Бога, чи його душа, мам, я в бою за Бога.